Omashi FM. Ŋmɛji 12 egbɛ kɛŋ yɛ Amaniɛ FM 93.3 nɔ. Agoo Ga-Dangme toibolɔi kɛ amaniɛ toibolɔi fɛɛ, wɔmiiba nyɛ dɔŋŋ amaniɛ. Okpelejeŋ sɛɛ fɛɛ kwɛ, ŋmɛnɛ Ju naa shiɛmɔ ni wɔhala kɛjɛ jeŋ koji 4 kɛ kpokpa 16 nɔ, ni wɔkɛ nɔ kɛbasɔmɔ nyɛ yɛ www.amanieonline.com nɔ. Shwane nɛɛ shiɛmɔ no ji akɛ wɔkɛ shra shi yɛ wuoyiteŋ kpokpaa anɔ tamɔ bɔ ni maŋ hiɛnyiɛlɔ shra shi yɛ wuoyiteŋ kpokpaa lɛ anɔ. MB Information Radio yɛ Gbawe. Nii Tɛte Adama ni ji Bortianor Wolɛiatsɛ Information Center yɛ Bortianor. Kɛ agbɛnɛ Oshi Information Center, Owula Lord Benya Kana yɛ Bortianor, Owula Jacob Wɔnshi amɛkɔŋ. Kɛji otee ŋmɛnɛŋmɛnɛ tsɔji anɔ, no ji akɛ wɔshiɛmɔ eshra shi nakai nɔŋŋ. Nɔtsumɔ kuu ni yeɔ buaa wɔ ni wɔkɛ shiɛmɔ baa nyɛgbɛ nɔ ji Bright Herbal Clinic. Mɛni ji nɔ ni ofeɔ yɛ ohelai ni yeɔ otsui lɛ he? Ona eko ni obaaya. Ha makɛɛ bo akɛ latsamɔ eko eba ni ji Bright Herbal Clinic ni eye ebua wɔ. Kumɔ hela, musufla hela, agbɛnɛ ŋwɛi kɔla etee ŋwɛi pii. Jeee no pɛ, sikli hela hu amɛtsaa fɛɛ jɛi. Kɛji oshɛ jɛmɛ, ŋmɛnɛŋmɛnɛ tsɔji ni abaakɔ gbɔmɔtso lɛ mli akɛ lɛ nɔ eji hela eko etee ogbɔmɔtso lɛ lo. Jeee no pɛ, bo yoo ko yatsuɔ sɛɛ ni etsɔɔ naagba ehaa bo. Yɛ no nɔŋŋ mli hu nɔ, blema tonic kɛ, eyɛ kɛha hii ni amɛgbɔjɔ yɛ saa mli. Akɛ Herbal Queen kɛ blema tonic kɛ jogoli jaga. Atridi fɔɔ naagbamɔ, tridi. Loo mɛni, oyitso fɔɔ bo gbamɔ. Fɛɛ tsi obɛŋkɛ Bright Herbal Clinic yɛ La Tsado Pilato Trade Fair sɛɛ. Amɛyibɔ ji 0243704570. Ŋmɛnɛ Ju Sɔ akɛ Hɔɔ amɛtsuɔ nii. Amɛji nitsumɔ kuu ni eye ebua wɔ ni wɔkɛ shiɛmɔ baa nyɛgbɛ nɔ. Naa shiɛmɔ mli agugui lɛ ekomɛi. Ɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo kɛɛ emli eshɛ yɛ gbɛjianɔtoo ni ekɛshwie shi ni etsɛŋ tsɔ nɛkɛ Adoawa yibii nɛɛ abaatsɛ eko aye. Ɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, eya yɛ mɛi ni ehala akɛ akutsei kplalɔi kɛ agbɛnɛ maŋ kplalɔi lɛ hu lɛ, no hu lɛ ekrokomɛi hu ewole amɛhe nɔ, ehe ekrokomɛi akwɛ no hu sane lɛ mli nakai nɔŋŋ. Shɔnɔkulɔi ekomɛi ni yɔɔ Ga maŋ nɛɛ mli lɛ, amɛwie nyanyanya kɛkɔ amɛ levy ni amɛwoɔ yɛ nɛkɛ amɛmuu ŋmɔji ni amɛkɛwoɔ amɛtsɔji amli yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Enɛɛmɛi kɛ saji ekomɛi kɛ agbɛnɛ shɔŋŋ pɛshi saji nɛɛ kɛbafata he akɛ shiɛmɔ ni kɛba nyɛgbɛ nɔ. Migbɛi ji Naa Afi Amatawia, saji amli botemɔ. Kɛji mibote saji amli nɔŋŋ lɛ, wɔŋkwɛ nibii krokomɛi ni yaa nɔ yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, aka Do the Do, efee lɛ faŋŋ akɛ gbɛjianɔtoo komɛi ni ekɛshwie shi kɛkɔ amɛ akɛ NPP maŋsɛɛ taomɔ kuu kɛ agbɛnɛ amɛ akɛ amralo ni amɛyɔɔ nɔ, no ji akɛ eye ebua Ghana maŋbii waa kɛkɔ tsɛmɔ akɛ hela gbonyo ni ji otswa shi ogbo coronavirus nɛɛ bahe shi yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Shi moŋ fɛɛ, NDC maŋsɛɛ taomɔ kuu hu tsɔɔ nɔ ko akɛ amɛgba kada yɛ enɛɛmɛi ahe akɛ shi bɔ ni nibii etee lɛ nyaa yɛ wɔshika gbɛjianɔtoo ni ji economy yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli, amɛwie he waa. Shi moŋ fɛɛ kɛ amɛkwɛ akɛ nɛkɛ nibii nɛɛ ebaanyɛ eye ebua aloo gbɛjianɔtoo nibii ni afeɔ lɛ jɔ Ghana maŋ nɛɛ mli akɛ kɛ okwɛ NPP maŋsɛɛ taomɔ kuu lɛ, owa amɛhiɛ nibii jogbaŋŋ kwraa yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Bianɛ mli ni amɛtee wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yashra shi Ashanti kpokpaa nɔ, efee lɛ faŋŋ akɛ nitsumɔi ni ebatsu lɛ, lɛɛlɛŋ ebaakwɛ koni esa etswa wɔmaŋ wɔshika gbɛjianɔtoo lɛ edamɔ shi jogbaŋŋ. Ɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ fee lɛ faŋŋ akɛ eshishamɔ mli ebaaye gbii enyɔ yɛ jɛmɛ, yɛ gbii enyɔ ni ebaaye fɛɛ kɛ ebaanyɛ ni ele. Yɛ no nɔŋŋ mli hu nɔŋŋ lɛ, eshishamɔ eko hu yagbe naa yɛ wuoyiteŋ kpokpaa anɔ, ni eje shishi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, no hewɔ kɛ maŋbii kɛ maŋtsɛmɛi fɛɛ baana sanegbaa. Naa bɔ ni efã egbɛi kɛkɛ nɛ. Omanye FM. Yoo, egbi lɛ bako kɛfee sɛɛ wɔbaatswa eyɛ kɛ eba nɔ. Kɛ miitsa shiɛmɔ nɔ, eyɛ mli moŋ akɛ kɛji awo aloo ahala wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ ni ashã lɛ kita kɛ esɛɛmɔ fɛɛ, ayɛ mɛi ni baa mla okpei yɛ nakai nɔŋŋ. Mla okpei yɛ ayɛ nɔkɔlɛ nɔkɔlɛ. Aja assembly lɛ kɛ ekrokomɛi nɛɛ fɛɛ kɛ esa akɛ ana akutsei kɛ agbɛnɛ kɛ akrowai nɔ kwralɔi ni amɛbaayi amɛbua bɔ ni afee ni Ghana maŋ akwɛ mama kpakpa ni ebu. Enɛ hewɔ mahiɛnyiɛlɔ mɔ ni ehala yɛ Cape Coast aloo wuoyiteŋ kpokpaa ni amli lɛ, ni ji Owula Ernest Atta, yɛ no nɔŋŋ mli lɛ ahe lɛ awo mli, shi moŋ hemɔ kɛ mlihoomɔ mli lɛ, eyawo mɛi komɛi anaa eha ni anu shishi aje kpo yɛ jɛmɛ ni ebatsɔ naagba. Yɛ enɛ fɛɛ mli fɛɛ kɛ lɛ, abala akɛ assembly bii lɛ hu lɛ, amɛbe mli ni amɛtee koni aya ni afɔ oshiki lɛ, mɛi komɛi afɔ lɛ jogbaŋŋ koni ahe wɔtsɛ nɛɛ awo mli. Enɛ mɛi komɛi kɛ gbeyei wo amɛ, amɛwo wɔtsɛ Ernest Atta gbeyei. Ni agbɛnɛ mɛi enyɔ komɛi ni yɔɔ mli hu lɛ, lɛ hu amɛkwɛ enɛɛmɛi fɛɛ. Shi enyɔ sɔŋŋ ji bɔ ni afɔ oshiki nɛɛ fɛɛ kɛ lɛ, mɛi he lɛ amɛwo mli. Enɛ hewɔ ni mla okpenyɔ yɛ Cape Coast oshikifɔŋ akutso lɛ mli ni ji oshikifɔŋ akutso lɛ ni ji Anunyam Gbɔmɔ Kwamina Minta Nyarko, efee lɛ faŋŋ akɛ nɛkɛ nɔ ni tee nɔ nɛɛ, ebɛ lɛ faŋŋ. Naa bɔ ni Anunyam Gbɔmɔ Minta Nyarko ye egbɛi ekɛɛ nɛ. After the voting, we had the EC rep, that is Mr. Asenso, opening the ballot box without any agents, poured that on the table and started counting without any presence of any agents. To us, that is a flaw. He is noted for doing such things. We are warning him that should the next one come on and he goes in this tangent, we also advise ourselves. Yoo, mɔ ni ye ni wɔnu nɛɛ ji Anunyam Gbɔmɔ Kwamina Minta Nyarko, lɛ ji mla okpenyɔ kɛha Cape Coast North. Kɛji miitsa shiɛmɔ nɔ, nyɛhaa wɔle akɛ MB Information Radio yɛ Gbawe, Nii Tɛte Adama ni ji Bortianor Wolantsɛ Information Center yɛ Bortianor, kɛ agbɛnɛ Oshie Information Centers nɛɛ, amɛgbele mli woo, no ji wɔmiishi amɛkɔŋ yɛ mɔdɛŋ ni amɛbɔ kɛha amaniɛ, ni amaniɛ ashɛ ŋmɛlɛ ko nɔ. Nitsumɔ ko ni yɔɔ bɔ wɔji Brighter Herbal Clinic, hela fɛɛ kɛ bo kɔŋ yatsɔ jɛmɛ, no obaana tsamɔ. Kɛji miitsa shiɛmɔ nɔ nɔŋŋ lɛ, wɔmiikwɛ nibii krokomɛi hu ni yaa nɔ yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli, wɔkwɛ akɛ te abaafee tɛŋŋ ni abaanyɛ ni eye ebua wɔ yɛ enɛ maŋ mli. Yɛ tsɔji fɛɛ, nitsumɔ fɛɛ ni wɔtsuɔ kɛ nɔ ni woɔ lɛ emuu, ni nitsumɔ nyɛɔ eyaa nɔ jogbaŋŋ. Tsɔne yɔɔ nɛɛ kɛjɛ glazi akɛwoɔ mli. Shi moŋ lɛ, akɛ mu ŋmɔŋ tamɔ petrol ni woɔ mli. Ekomɛi hu lɛ, amɛkɛ kɔɔyɔɔ lamɔ ni ji gas ji nɔ ni kɛwoɔ amɛtsɔji dani tsɔne naa gbɛ eyaa. Nakai nɔŋŋ kɛji obaashe lala nɛkɛ, jeee nɛkɛ petrol nɔ okɛbaashwie oŋa lɛ nɔ, shi moŋ glazi okɛbaashwie nɔ. Shi fɛɛ mli, eko fɛɛ eko ayɛ too ni awoɔ yɛ he. Shi amaniɛbɔɔ ni baakã okpɔlɔ nɔ kɛha maŋ nitsumɔ ni kwɛɔ mu ŋmɔŋ nifeemɔ nii anɔ, maŋbii ale akɛ wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo eŋmɛ gbɛ akɛ naa levy aloo too ko ni akɛfɔɔ nɛkɛ wɔ mu ŋmɔŋ ni aheɔ ni tsɔne kudɔɔ lɛ heɔ, no ji akɛ eha mli oje enyɔ ni akawo nɛkɛ nyɔmɔ nɛɛ dɔŋŋ. Moŋ etse nɔ kwraa koni mɔ fɛɛ mɔ mli ani ashɛ amɛ, titri tsɔne kudɔlɔi lɛ. Shi moŋ lɛ, amrɔ nɛɛ akɛ nii nɛɛ yaa mla okpei lɛ koni asusu he ni akwɛ bɔ ni ji lɛ abaaha ni ale. Yɛ enɛ mli nɔŋŋ lɛ, mɛi ni yɔɔ Ga ni ji Ga tsɔne kudɔlɔi ekomɛi hu lɛ, amɛkɛɛ enɛ mli lɛ, nɛkɛ levy nɛɛ, afii enyɔ oje enyɔ nɛɛ, amɛmiikpa gbɛ koni ajie shi, amrɔ nɛɛ ajeko ni egba amɛnaa. Naa bɔ ni tsɔne kudɔlɔi ekomɛi ni yɔɔ Kaneshie, Tema Station, fã amɛgbɛi amɛkɛɛ. Atse wɔ lorry fare nɔ bianɛ nɔ lɛ, ebaaha wɔ problem because aŋmɛ lorry, aŋmɛ fuel nɔ is about four or five times ni wɔŋmɛɔ nɔ shikome pɛ. Kɛji okɛɛ obaatse nɔ, enyɛ ji bɔ ni obaatse nɔ. Ona bɔ ni mitsɔɔ, ni wɔ hu enyɛ obaanyɛ otse yɛ wɔ fare nɔ because already, otse nɔ, otse nɔ, like, oŋmɛ nɔ, oŋmɛ nɔ, oŋmɛ nɔ, still wɔdamɔ he ni wɔdamɔ nɔ. I can't know akɛ shi kɛ wɔ, aŋmɛ nɔ, abata, aloo atse nɔ. Amani FM. Fare nɔ, just 2 months, te wɔbaatse fare nɔ atɛŋ. Ni bo oŋmɛ nɔ tamɔ 6 months, ni wɔŋmɛɛɛ nɔ. This month nɛɛ particular po aŋmɛ. This month nɛɛ particular po aŋmɛ nɔ shii enyɔ. Fɛɛ wɔŋmɛɛɛ wɔ lorry fare nɔ. Biɛ nɔ ofuel, Amani FM. Almost 150, 200 a day. Kɛmiitsu nii, be ni obaakpa, bo driver ni otsu nii lɛ diɛŋtsɛ, okɛ empty hand yaa shia. Kɛ ojie car ona shika. Fuel lɛ fɛɛ, shika fɛɛ yaa fuel. Dani obaahe oil. Hewɔ nitsumɔ ni wɔtsuɔ, wɔnaaa nɔ ko yɛ mli. Wɔkɛ Tsɔne kudɔlɔi ekomɛi wɔnu nɛɛ, no ji akɛ amɛmiitsu kwao. Hewɔ amɛmiikwɛ koni akwɛ mli aha amɛ akɛ bɔ ni aŋmɔɔ nɛkɛ amɛmumɔ ni amɛkɛwo amɛtsɔji amli lɛ, eyɛ ahuntoo waa. Omanye FM. Kɛji miitsa saji anɔ nɔ ŋwɛi, wɔbaashi Batɛ biɛ kɔshi koni wɔnyiɛ ni wɔyanyiɛ wɔta tututu nɔ kɛya he ko kwraa, koni wɔkɛ wɔhiɛ atsɔ Alajo, nɔ ni yaa nɔ yɛ Alajo maŋ amrɔ nɛɛ. Eyaaba lɛ akɛ esa akɛ fɔlɔi hiɛ ahi amɛbii anɔ. Kɛ obi ŋshɔ, esa akɛ ohiɛ ahi nɔ, kaakɛɛ tsu esɛɛ nɔ, tsu esɛɛ nɔ, bɔ ni ayɛ lɛ shi aje gbɛ sɛɛ. Gbɛ sɛɛ, bɔ ni wɔyɛ lɛ shi abaakɛɛ, ei, naa tsɔ nɔ ko etsɔ obi ko yɛ biɛ nɛɛ, gbekɛ ko yɛ biɛ, akwɛ bo ŋtsɔ obi ni, eya awerɛho, hewɔ fɔlɔi fɛɛ hiɛ ahi amɛbii anɔ. Awerɛho sane ni wɔnine eshɛ nɔ amrɔ nɛɛ kɛjɛ Ghana Police Service ni ji maŋ nitsumɔ ni kwɛɔ maŋ maŋ nitsumɔ hiɛ, kɛ amɛbɛo maŋbii fɛɛ kɛ ni Alajo ni aye abua amɛ kɛmiikɔ gbekɛbii enyɔ ni amɛgboi yɛ Alajo yɛ Ga nɛɛ. Gbekɛbii enyɔ nɛɛ, amɛ afii ji afii 3 kɛ agbɛnɛ afii 2. Nɛkɛ gbekɛbii nɛɛ ŋshɔ aahu tsɔne ko ni efite ni ema he ni tsɔne, he ni abaasa tsɔne nɛɛ yɛ. Aba lɛ akɛ gbekɛbii nɛɛ ŋshɔ aahu ni amɛtee amɛbote nɛkɛ tsɔne nɛɛ mli. Amɛyapaa ni tsɔne lɛ, amɛŋa amɛyi amɛwo tsɔne lɛ mli yɛ Alajo. Nɛkɛ gbohii nɛɛ, akɛ amɛ etee mortuary amrɔ nɛɛ koni anyɛ ni aba nɛkɛ gbohii nɛɛ ayi. Shi moŋ lɛ, maŋ bulɛ ebote mli viŋ kɛmiipɛɛ nɛkɛ sane nɛɛ mli akɛ akwɛ mli jogbaŋŋ. Bianɛ mli ni amɛkɛ amɛ onukpa ekome na sanegbaa ni ji naawielɔ yɛ nitsumɔ hiɛ mli ni ji Ghana Police Service lɛ, ni ji SP Alexander Obeng efee lɛ faŋŋ akɛ ni ashɛ nɛɛ, amɛmiibi maŋbii ni amɛmiikpa amɛ fai ni amɛya amɛbua amɛ koni nɛkɛ sane nɛɛ akwɛ koni aye lɛ jogbaŋŋ. Naa bɔ ni wɔtsɛ Alexander Obeng ye egbɛi ekɛɛ nɛ. We hope that by the time the pathologists come out, it will piece up for the lead investigator to, as it were, determine how it happened. If anybody has any information related to this matter, as they have been assisting us in other incidents, it will be welcome. Omanye FM. Mɔ ni je ni wɔnu nɛɛ ji Superintendent Alexander Obeng. Kɛji wɔmiitsa wɔshiɛmɔ nɔ, emli akɛ esa akɛ ahe wɔ yɛ nitsumɔi amli ni wɔtsɔ kpakpa nɔ kɛtsu nii jogbaŋŋ bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ jogbaŋŋ yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Yɛ nitsumɔ mli fɛɛ kɛ wɔyɛ maŋ bulɔi, wɔyɛ maŋ husu naa nitsulɔi. Jeee no pɛ, shi wɔyɛ asraafoi, asrɛfoi, kɛ agbɛnɛ naagbee nitsumɔ hiɛ, nɛkɛ amɛ forms nɛɛ baba, ni ji recruitment forms nɛɛ baba. Lɛɛlɛŋ, Ghana fɔmɔbii fɛɛ kɛ ni amɛle akɛ amɛgbe SS naa hu kɛtee nikasemɔ wuji amli lɛ, ato sɛɛ naa ahe, ni fɛɛ kɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ onyɛ cedi 100 pɛ, kɛji otee oyahe kɛkɛ agbɛnɛ abaakɛɛ akɛ shi onyɛɛɛ ona gbɛ ni ofill fɛɛ. Amaniɛbɔɔ ni wɔnine eshɛ nɔ amrɔ nɛɛ kɛjɛ Ghana Immigration Service aloo maŋ nitsumɔ ni kwɛɔ husu naa nɔ, kɛkɛ maŋbii akɛ naa, wiemɔ ni nuɔ, wiemɔ ni baa, aloo shɛ wiemɔ ni nyiɛ nɛkɛ social media akɛ, bɛ agbɛnɛ atswa yadafi akɛ, mɛi ni be eshɛ ni abaahe amɛ awo mli lɛ, amɛba amɛnitsumɔ hiɛ, ŋmɛnɛ gbi ni ji Antɔ nyɔɔŋ, gbi ni ji 18, ŋmɛnɛ Ju nɛɛ, amɛkɛɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ amɛtswa amɛfɔ shi ebɛ mli. Yɛ amɛwiemɔ mli amɛfee lɛ faŋŋ akɛ nitsumɔ hiɛ kɛ sane ko ejeko kpo ni aba lɛ akɛ nɛkɛ social media fɛɛ kɛ amɛkɛɛ sane lɛ jeee sane ko ni. Amɛkahe amɛwo mli kwraa. Yɛ wiemɔ mli ni kɛ nine wo jeŋ shi ji amɛ Head of Public Affairs ni ji Owula Michael Amoako Atta, efee lɛ faŋŋ akɛ, taako nitsumɔ hiɛ ebote woji lɛ fɛɛ mli akɛ mɛi ni amɛshɛ ni abaahe amɛ awo mli agbɛnɛ ni amɛbaaya, abaakwɛ amɛ nɛkɛ screening kɛ nibii krokomɛi nɛkɛ agbɛnɛ kã ni abaaŋma fɛɛ kɛ, kɛshɛ be lɛ, amɛ phone sa nɔ fɛɛ kɛ, akɛ nɔ ni fɛɛ ni ehiaa amɛ aloo akɛ adafitswaa baaha amɛ jɛmɛ. Shi nɔ ni mɛi krokomɛi yɛ ni amɛwieɔ akɛ shi ahe mɛi, amɛtswa nɛkɛ nii nɛɛ amɛfɔ jeee anɔkwale ni. Eni wɔshɛ nɛɛ, Ablade kɛ toibolɔi fɛɛ ni bo wɔ toi kɛ amaniɛ toibolɔi fɛɛ, wɔmiiwo wɔsɛɛ nɔ shra kɛji wɔba nɔ, wɔbaatsa nɔ, nyɛkatsia nyɛyi kwraa. Obɔade tsofa eshɛ shi, tsofa kpakpa ji Herbal Queen, ni Herbal Queen tsofa, efa ashiri bi hela fɔŋ shishi kwraa. Odaŋ jɔɔbɔ, ohe edɔ, fɛɛ yeɔ bo, ni okpakpo biribiri. Agbɛnɛ hu lɛ, oyitso gbaa bo, ni onaaa nɔ ko naa. Anɔkwale, Herbal Queen nɔ baatsa lɛ eha bo oya. Lɛɛlɛŋ, Herbal Queen ji tsofa nɔ ni baatsa lɛ oya. Nyɛtee pɛpɛɛpɛ. Herbal Queen ne koi. Gaskiya maganin Herbal Queen na da kyau sosai. Lɛɛlɛŋ Herbal Queen nɔŋŋ. Nii nɛ, Herbal Queen ehe nitsɛ. Mediema, mika mikra o, kɛ eyirɛ no, ele kpalɛ, aŋgba. Herbal Queen nyɛmi tuuntu ji Bloman Tonic. Bloman Tonic saa la ni ehaa gbɔmɔtso hewalɛ kpakpa oya. Herbal Queen kɛ Bloman Tonic helatsamɔhe yɛ Latse Ado, Pillar 2, yɛ Trade Fair sɛɛ. Tsofa nɛɛ ehiii ehaaa yei hɔlɔi, mɛi ni habi fufɔ, kɛ gbekɛbii ni yeko afii 12. Obaana Herbal Queen kɛ Bloman Tonic helatsamɔhe yɛ Latse Ado, Pillar 2, yɛ Trade Fair sɛɛ tuuntu. Amɛyibɔi ji 02437045 70. Herbal Queen kɛ Bloman Tonic kɛ hewalɛ sɔŋŋ. Herbal Queen kɛ Bloman Tonic kɛ jogori jaga. Wɔkɛba ee, wɔkɛba, wɔba kɛ omanye. Tinash Herbal Ointment eba jajiaŋ nɔ. Ni etsa gbɔmɔtso heloo helai tamɔ gbɛi, amodi, waŋ kakao, ŋlɛso, asanei, tsɛŋgbɛi, afei, odɔŋ, odepu, wiaŋ talɔi amli helai. Agbɛnɛ koko. Tinash egbɛ eshwã jaji fɛɛ nɔ. He ni obaana ekomɛi yɛ ji Okaishie, Ashaiman, Under Bridge, Gbetsile Station, Teshie Adoemli, Nungua Natural Health Center ni bɛŋkɛ Goil Filling Station nɛɛ, La Deden Pharmacy ni bɛŋkɛ La Teni Radio, Korle Bu New Station, kɛ agbɛnɛ Kaneshie Old Takoradi Station nɛɛ. Tinash Herbal Ointment ehe gbɛi fɛɛ. Tswa amɛ nɛkɛ yibɔi nɛɛ anɔ: 0243059900 loo 0542470756 loo 0247722937. Tinash Herbal Ointment, etsa gbɔmɔtso heloo helai fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔmɛ akɛ wɔmi wɔsɛɛ ni wɔba yɛ www.amaniyeonline.com nɔ. Shwane nɛɛ shiɛmɔ no ji akɛ wɔkɛsha shi yɛ wɔyiteŋ kpokpaa nɔ taakɛ wɔmahiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo eshra shi yɛ jɛmɛ. Enɔ kɛji otee Facebook lɛ, wɔyɛ lɛ Facebook Live, Amaniɛ FM 933. Wɔnyɛmi nuu Kweku Tai ni eye ebua wɔ akɛ wɔ Facebook lɛ, wɔkɛ shiɛmɔ fɛɛ kɛ wɔyɛ lɛ live yɛ Facebook. Kɛji miitsa shiɛmɔ nɔ nɔŋŋ lɛ, bɔ ŋkpɛ nɛkɛ Breaking the Eight. No ji nɔ ni ebakajara mli, ebaka NPP maŋsɛɛ taomɔ kuu lɛ amɛka mli. Enɔ mli lɛ, onukpai krokomɛi hu kwɛ bɔ ni abaafee ni nɛkɛ Break the Eight nɛɛ, aloo nɛkɛ shikpaanyɔ nɛɛ abaaku mli jio, bɔ ni abaafee jio, nɛɛ tɛ etere amɛ. Hiɛnyiɛlɔi ni yɔɔ Asanteman Nkuɔso kɛ agbɛnɛ NPP Development ni yɔɔ Ashanti kpokpaa anɔ, Doctor Mohammed Issa Ababio, efee lɛ fɔŋ akɛ enɛ mli fɛɛ hiɛnyiɛlɔi ni yɔɔ party lɛ mli fɛɛ kɛkɛ ŋkɔ nɛkɛ Break the Eight sane nɛɛ fɛɛ kɛ dani nibii baaya nɔ, akwɛ koni asɔmɔ nɛkɛ grassroots nɛɛ, ni no baanyɛ ni eye ebua, ejaakɛ amɛ ji mɛi ni shishibii nɛɛ fɛɛ kɛ ji mɛi ni yeɔ ebua. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ enyɛ eye emuu. Naa bɔ ni Doctor Mohammed Issa Ababio fã egbiaŋ nɛkɛ. Yoo, kɛ wɔmiitsa no nɔ nɔŋŋ lɛ, nɔ ko baka Ghana maŋ hiɛ fɛɛ kɛ ni atsutsu he, asusu he. Onukpai fɛɛ kɛ ŋkɛ amɛ nɛɛ osajiaŋ. Efɔ ja naa akɛ, kpawo, anyiɛ nɛ, anyiɛ nɛ. Okɔ yɛ hewalɛ ko lɛ, nɛkɛ hewalɛ nɛɛ kɛtsu nii ni wɔsɛsɛbii ana he sɛɛ ni awie wiemɔ kpakpai. Jeee hu yɛ hewalɛ nakai nɔŋŋ kɛkɔ nɛkɛ LGBTQI+ nɛɛ he. Enɛ mli fɛɛ kɛ, eyabala akɛ, bɛ mɛi ni yɔɔ mla okpee yɛ ni ji hii lɛ, amɛŋamɛi lɛ, amɛbɔ mɔdɛŋ koni agbɛnɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, amɛnyɛ koni amɛfee nɔ ko yɛ he. Be mli ni adamɔ shi ni nɛkɛ akada gbamɔ yaa nɔ yɛ mla okpee yɛ nɛɛ fɛɛ kɛ, akɛ yei ni ji ŋamɛi ni yɔɔ shia ni amɛwumɛi yaa mla okpee yɛ ni amɛba, amɛkwɛ koni nɛkɛ bill nɛɛ ni ji LGBTQI bill nɛɛ, anyɛ ni apass koni ebatsɔ mla. Enɛ hewɔ maŋtsɛ ko ni yɔɔ Old Subri ni yɔɔ Wassa East District yɛ Anai kpokpai anɔ, Nana Twumasi Ampakwao ni ji enyɔ nɔ, ebɛo ŋamɛi nɛɛ kɛ wumɛi nɛɛ fɛɛ kɛ ni omla okpe ya kɛ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ amɛkpɔkpɔ ni amɛwo amɛwumɛi aŋaa. Yɛ enɛ mli lɛ, koni nɔ ni ehiaa anyɛ afee kɛji nakai lɛ, ebaagba wɔ wɔsɛɛ mli kɛ wɔshɛɛ mli naa. Ni kɛ akwɛ Nana Nyɔŋmɔ mlifu ni baaba wɔnɔ ji no nɛ. Naa bɔ ni Nana Twumasi Ampakwao ni ji enyɔ nɔ ye egbee ekɛɛ. Bi yɛ member of parliament na wokɔtena hɔ a, ɛno nkyerɛ sɛ sɛbi the whole Ghana no wo na wonim nyansa sen obiara o. But ebiara wɔ baabi a ɔno nso ne panyindie no ɔde yɛ dɛn? Ɔde fa. Nti sɛ akwannya no aba na sɛ moanya akwannya no yɛato aba ma no moakɔtena hɔ a, ɛsɛ sɛ moyɛ nneɛma a ɛbɛtumi aboa ɔman no na mansini mansini no a yɛato aba ma mo na moakɔtena hɔ. Nti deɛ mɛka akyerɛ mo sɛ, besia bi a ɔda MP barima bi n'akyi, barima bi a ɔda MP besia bi n'akyi, na ɔba ɛsɛ sɛ ɔne no fa adwene na moka fie nsɛm. MP no wɔn yerenom, ɛna wɔn MP mbesiafo no nso wɔn kununom no, wɔn ntu wɔn fo wɔ dɛm, because ɛdan koraa yɛsi no wɔ dɛm ansa na apue abɔntene. Na wɔn ntie. Na deɛ ɔman no nso ka no nyinaa no, wɔn nhwɛ mmara no mu. Deɛ wɔn feel sɛ wɔn yɛ a ɛbɛtumi aboa ɔman no, ɛma yɛ Ghana, yɛ religion, yɛ customary right na ade no bɛtumi amaintain. Ama ɛkyerɛ bi, buroni bi mfiri baabi mmɛtwi mfa yɛ so. Mɔ ni he ni wɔnu nɛɛ ji Nana Twumasi Ampakwao ni ji enyɔ nɔ, ekɛɛ kɛ okɔ gbogbo ekalɔ kɛlɛ kã shi maŋkɛ nɔ, ekɛɛ bɔɔ mɔdɛŋ akɛ be ni ashwɛ nibii ahe nɔ kɔ kɛlɛ awo ŋtsi o. Enɛ nɛɛ ehiɛ ji matan ni eya mla okpe yɛ. Nyɛfea nɔ ko yɛ he, bɔ ni afee ni toiŋjɔlɛ anyɛ aba, ni Naa Nyɔŋmɔ mlifu akaba wɔnɔ. Esaa etee nɔ ni ekɛ kɔkɔbɔ akɛ ebɛo koni osɔfoi, sanekpakpa shiɛlɔi, osɔfoi kpakpai ni Naa Nyɔŋmɔ mlifu yɛ amɛnɔ, kɛ sanekpakpa shiɛlɔi, kɛ imam fɛɛ kɛ, amɛ hu amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛtsu amɛgbɛfaŋ nɔ, bianɛ ni fɛɛ ni amɛjaa fɛɛ kɛ, anyɛ ni sɔlemɔ asafobii ale akɛ, enɛ ehiii, ni kɛji okɔ oyawo mli pɛ, belɛ Naa Nyɔŋmɔ mlifu ji nɔ ni wɔnuɔ kɛba wɔnɔ, ni ji esha ni ehiii. Naa bɔ ni Nana Twumasi Ampakwao ni ji enyɔ nɔ saa eye egbee ekɛɛ nɛ. Sɛ ɛnyɛ nnipa a yɛwɔ wiase nyinaa na yɛyɛ nnipa o. Yɛwɔ nnipa na yɛwɔ nnipa yi. Nipadua no deɛ, wobɛhu sɛ ekura yɛn ho, but nneyɛɛ bebree wɔ hɔ a ɛyɛ mmoa su. Ebi mpo na, sɛbe, sɛbe, adwene no koraa yɛ ate. Seesei asɛm a yɛba yɛka no wɔyɛ, wɔyɛ, wɔyɛ. Ebi wɔ hɔ mpo a sɛbe yɛn nananom mpanyimfoɔ bebree, yɛn nkwadaa bebree, wɔn ate saa edin no. But wɔn nnim dade ban. Nti saa time yi na asɔrefoɔ, animdifoɔ, nananom, ɛna mpanyimfoɔ a wɔka bi a ɛyɛ yie a wɔwɔ association na ekuo ekuo ano no, ɛsɛ sɛ wɔnya saa time adagye kyerɛkyerɛ ma yɛn mmeranteɛ ne yɛn nkwadaa ne yɛn nketeesia ne yɛn mpanyimfoɔ a ɛwɔ hɔ a wɔnte ade no ase no atumi ate ase sɛ ahu sɛ, because the more na yɛbɔ mpaeɛ koraa no, yɛbɔ mpaeɛ na yɛkyekyɛ mu yɛte ase koraa, ebi ka sɛ, "Ah, saa na ade yi te a, ɛdeɛ na mɛn mpo deɛ yɛhia koraa." Yoo, Nana Twumasi ye wɔnu nɛɛ kɛɛ nakai sɔlemɔtsu amli lɛ, be ni asɔle fɛɛ kɛ akɛ kɔkɔbɔ ha wɔ kɛkɛ ana akɛ, oh, ena sumɔ nɛkɛ mɔ eyɔɔ lɛ. Yɛ no nɔ mli lɛ, bɛ Abokomahene kɛha Wassa Atieku ni yɛ jɛmɛ nɔ mli nɔ Nana Yaw Gyesi lɛ hu ebɛo koni maŋ nitsumɔi ni kwɛɔ hela kpakpa namɔ nifeemɔ nii anɔ kɛ agbɛnɛ hu lɛ, mɛi ni helatsamɔ yɛ naa ko mɛi ni yiŋ kã yɛ mli hu lɛ, dani nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ ko baaba ni ji LGBTQ nɛɛ plus nɛɛ baaya mli lolo, kɛji mɔ ko ba helatsamɔ yɛ, anyɛ ni aka nɛkɛ gbɔmɔ nɛɛ, aka hela mli jogbaŋŋ, aloo aka lɛ gbɔmɔ jogbaŋŋ dani ekolɛ kɛtsa mɔ ko yɛ ni anyɛ atsa. Naa bɔ ni Nana Yaw Gyesi ye egbee ekɛɛ nɛ. Sɛ mente ase sɛ yɛte ha, yɛn man mu, na sɛbe mo a moyɛ adikanfoɔ a modi anim, na sɛ ɛfa sɛ mo mmɔden mo na biribi ni a mobɛkɔ ɛbɛma yɛn no, mokɔgyina hɔ na motumi a moka asɛm wei. Na nkwadaa no koraa nso nkyirimma no fɔ no, dɛn na ɔmpa no ɔmbɛyɛ afa ho? Sɛ Ghana Health bɛyɛ, bɛde me bɛyɛ adwene a, ɛsɛ sɛ ɔmo mmɔden na nka ɔmo nkɔ so, ɔmo nhwɛ anammɔn na ɔmo hwɛ saa nkurɔfoɔ nipa no, na ɔmo hu sɛ no, adeɛ, first of all, ɔmo hwɛ ɔmo adwene mu. Ehu sɛ no, sɛ mehu the reason nti a ɔmo tumi gye tom sɛ ebi ase na sɛ nea nkɔmɔ kɔhwɛ ɔmo adwene ansa na biribi ni a, ansa na yɛn nso yɛatoa so. Yoo, mɔ ni he ni wɔnu nɛɛ ji Nana Yaw Gyesi. Kɛji oba wɔ Facebook kɛ bɛ Amaniɛ FM 933, obaana wɔ live ni shiɛmɔ nɛkɛ enyiɛ lɛ nɔ, ejaakɛ eshra shi yɛ nɔ nakai nɔŋŋ. Taakɛ omahiɛnyiɛlɔ shra shi yɛ wɔyiteŋ kpokpaa anɔ. MB Information Radio egba we ni Tɛte Adama ni ji Bɔtani Wolat Information Center kɛ agbɛnɛ Oshi Information Center sɛɛ agbele mli hoo ni wɔshi amɛkɔŋ. Brighter Herbal Clinic yɛ ebua wɔnɔ kɛ shiɛmɔ baha. Kɛ wɔmiitsa wɔshiɛmɔ nɔ nɔŋŋ lɛ, wɔmiikwɛ nibii krokomɛi hu yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Ni abala akɛ kɛji otee skul ogbe naa ni eko atɔse bo akɛ bo hu wɔsɛɛ obaafee nɛkɛ nɔŋŋ lɛ, ebaahia waa. Enɛ mli fɛɛ kɛ, Nɔ ko eje kpo amrɔ nɛɛ ni wɔkɛmiifɔ maŋbii ahiɛ akɛ bɔ ni ehiɛ esa akɛ eya lɛ nakai lo. Convener kɛha lɛ ji naawielɔ nɔ ni eyɔɔ NDC maŋsɛɛ taoɔ mɔ ko lɛ, ni ji Owula Richard E.A. Sarpong. Ekɛ nɔ ko fɔ jani akɛ, bianɛ mli ni akɛ Teachers Licensure Examination lɛ baaba mli kɛtsɔ ɔmahiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo kɛ agbɛnɛ NPP amralo lɛ mli lɛ, no ji akɛ, atɔ ni nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ, nɛkɛ tsɔɔlɔi nɛɛ fɛɛ kɛ, amɛkana nitsumɔ ni amɛtsu yɛ Ghana maŋ nɛɛ mli. Efee lɛ faŋŋ akɛ ehia koni, ehia moŋ, be ko ni ewo lɛ, akɛ amɛ allowances lɛ fɛɛ kɛ afolɔ mli. Jeee ni afolɔ mli ni aha amɛ nɔ ko, shi moŋ lɛ, kɛji otee college lɛ aloo tsɔɔlɔ ni kase tsɔsemɔ he lɛ, belɛ kɛjɛ afii 3 ni obaafee lɛ, obaatsɔ nɔ kɛya afii 4. Kɛkɛ no sɛɛ hu lɛ, ona gbɛ ni onyiɛ lɛ degree, ebaaye ebua bo waa fe nɔ ni kɛ afee diploma oba, kpaako obaata shi ekoŋŋ, afii ekoŋŋ dani nɔ ni atsa degree nɔ. No hewɔ ni NDC maŋsɛɛ taoɔ mɔ ko lɛ kɛ amɛ bawo mli akɛ odabida. Afo nɛkɛ amɛ allowance nɛɛ mli koni anyɛ ni akɛhe kɛ woji krokomɛi kɛha amɛnɔyaa. Shi moŋ ni NPP ba ni ekɛɛ licensure examination nɛɛ hewɔ, belɛ aŋmɛ gbɛ koni mɛi ni fɛɛ ni tsɔɔlɔi nɛɛ fɛɛ kɛ, akaha amɛ nitsumɔ ni amɛtsu. Enɛ yaŋ waa ni akɛba nɛɛ, eji naagba waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Naa bɔ ni Owula Richard E.A. Sarpong fã egbɛi ekɛɛ. 93.3 Amanie FM. NDC abere do, we never brought licensure exams. In fact, obi a wakɔ training college, wekezi 3 years, watete no, watwerɛ ne exams a wapass no. It doesn't take someone who sits in Accra dɛ ɔbɔtwerɛ 1 hour paper, and that paper satisfy, ana ɔkyerɛ dɛ nyimpa ko no obotum akyerɛ adze ana. Nti the government of the day has put in several impediments on the way of students, graduates coming from colleges of education, nursing training colleges, all because they want to cut down on employment. It's the government of the day has abandoned all the investment in the educational sector, in the health sector. Nti, no, there are no vacancies to absorb students that are coming, graduates that are coming from the colleges of education and nursing training. Nti, wonhu baabi a wɔfa wɔn akɔ akɛhyɛ a, osiandɛ sika nni hɔ na wɔnyɛ krado so dɛ wɔmmɔ wɔn adwuma wɔayɛ nti, wɔdze licensure aba a wɔ deny these students ready employment. 93.3 Amanie FM. Mɔ ni he ni wɔnɛ ji Owula Richard E.A. Sarpong. Wɔyɛ Facebook Live yɛ Amanie FM 933. Wɔshiɛmɔ fɛɛ kɛya nɔ yɛ jɛmɛ nakai nɔŋŋ. Kɛji miitsa shiɛmɔ nɔ nɔŋŋ lɛ, wɔmiikwɛ wɔtsɔɔlɔi ni ji Teachers Training Allowance nɛɛ ni aba nɔ ni akɛ esɛɛ egbala shi. Amrɔ nɛɛ ni aba lɛ akɛ nyɔmɔwoo yaha tsɔɔlɔi lɛ, egba mɛi krokomɛi anaa waa. Owula Abdul Awa, lɛ ji mɔ ni wieɔ yɛ enɛ maŋ gbo kɛ gbi lɛ naa akɛ ni afo mli lɛ, no ji ni atsake kɛɛ akɛ eyaba lɛ akɛ shi belɛ esa akɛ student aloo nikaselɔi nɛɛ fɛɛ kɛ amɛye nɛkɛ loan nɛɛ shishi. Enɛ fɛɛ mli lɛ tsutsu wɔmaŋhiɛnyiɛlɔ His Excellency John Dramani Mahama bianɛ nɔ nɛɛ, nɔ nɛɛ kɛba ji akɛ yɛ gbɛ kpakpa mli lɛ, akɔkɔ ni afolɔ no mli koni moŋ lɛ kɛji otee ni oyakase nii lɛ, ona lɛ afii 4. Koni eha ni onikasemɔ aya hiɛ aloo ekolɛ ogbɛŋmɛɛ wolo ni ohiɛ aloo aplɛto lɛ enyɛ kɔkɛ eya hiɛ. Kɛjɛ diploma kɛ otsa nɔ nɔŋŋ kɛ ofee lɛ degree, ebaaye ebua bo. Ni agbɛnɛ o university hu nakai nɔŋŋ, be ni oyakɔ baagbe naa hu o degree lɛ ohiɛ lɛ babaoo. Shi fɛɛ mli lɛ, akɛɛ o ni afo mli afo mli lɛ, eyagba mɛi anaa. Naa bɔ ni Owula Abdul Awa, lɛ hu efã egbɛi ekɛɛ. Ɛnnɛ no, wɔn term no, wɔn upgrade teacher training schools no ɛkɔ 4 years. Wɔyɛ degree. Enti obi a ɔkɔ teacher training no, owie a wɔne obi a ebi a ɔwɔ Winneba nyinaa kura degree a wɔkɔyɛ education course. Na yɛmmisa yɛn ho sɛ, me mewɔ university meyɛ education, mewie a yɛma me degree. Ɔno nso kɔ teacher training, ɔno nso wie a yɛma no degree. Ɔno na ɔwɔ teacher training no, wɔ odidi, yɛma no aduane. Memfa no sɛ accommodation, baabi a mɛda no, sɛ wɔtua koraa na ɛnto obi a ɔwɔ university. Na at the end of the day, yɛsan ma no allowance. Ɔno na ɔno no wɔ university, ɔno no deɛ yɛma no allowance o. Na mmom no, yɛse sɛ wo ho kyere wo a, kɔgye student loan. Enti me no, ɛfa baabi na nka yɛyi firi hɔ no, obiara ho kyere no deɛ ɔnkɔ kɔgye student loan. Na woba a, woaba aba abɛtua. Enti nka ɛno bɛte ɔman no brɛ ne yɛn sikasɛm so kakra. Yoo, mɔ ni ye ni wɔnu nɛɛ ji Owula Abdul Awal. Lɛ nɔŋŋ mli lɛ ekɛfata he akɛ eji nɔ ko ni sa akɛ anyɛ ni afee akɛ kɛ ŋkɔ wɔ skul tsɔsemɔ he. Yɛ no sɛɛ hu lɛ, ehia koni amralo lɛ akwɛ koni nɔ ni baanyɛ ni efee aha nɛkɛ tsɔɔlɔi nɛɛ fɛɛ kɛtsɔ nɛkɛ amɛ alawa nɛɛ mli. Ekomɛi hu ni esa akɛ anyɛ ni awo aha amɛ, kɛ agbɛnɛ naagbai krokomɛi ni amɛkɛkpeɔ. Fɛɛ kɛ fɛɛ kɛ nɛkɛ naagbai nɛɛ fɛɛ kɛjɛ wɔtsɔsemɔ he lɛ. Naa bɔ ni Owula Abdul Awal saa efa egbi amli ekoŋŋ ekɛɛ. Wobɛ education sector, nneɛma pii ha. Yɛnhwɛ classrooms, from basic level to tertiary. Ɛnka deɛ na ɛbɛyɛ sɛ obi bɛkɔ university ne akɔka sɛ, university ne sɛ, woda mu 1 year a, 1 year no koraa woankɔ ntɛm a wonya. Ɛna nka yɛde si more of this kind of hostels ama wɔn a, sɛ nka school no bɛnya ho sika. Yɛnhwɛ basic level, from KG, primary, JSS. Ɛbɛpem saa mmerɛ yi, yɛse new curriculum ayi na ɛbaeɛ no, yɛ change no no, ɛho nkrataa koraa mmaeɛ. Megye di sɛ nka aban no bɛtumi achannel saa sika wei a ɔde bɛtua weinom ka yi ɛde akɔ hɔ no. School dan ɛne nkonnwa ɛne nneɛma bi a ɔbɛhia biara no, nka ɔbɛtumi de saa nneɛma wei no akɔ, atumi aboa ɔman ne mpuntuo. Yoo, bɛ wɔtsɛ Abdul Awal he wɔnu nɛɛ wɔ Facebook Live yɛ Amane FM 933. Kɛji miitsa saji anɔ nɔ ŋwɛi. Obatsɔ yɛ kɛwo Madina Oshikifɔŋ akutso lɛ mli. Mla okpenyo kɛha Madina Oshikifɔŋ akutso lɛ ni ji lawyer Francis Xavier Sosu. Ekɛ saatsei enyɔ, ehe enyɔ kɛha Danfra helatsamɔhe lɛ, koni akwɛ hela kpakpa, helatsamɔ aloo nɔ kpakpa aya nɔ ni mɛi fɛɛ nii ani asha amɛhe. Maŋ ko bɛ mli ni akɛ helatsɛmɛi tsuɔ nii, shi mɛi ni yɔɔ hewalɛ ni akɛtsuɔ nii, kɛ obɛ hewalɛ obaaha helatsamɔhe lɛ. Enɛ be ni najiaŋ fɔŋ mɔ mli kɛkɔ onukpai ni helatsamɔhe lɛ bakɛɛ lɛ akɛ ao, saatsei nɔ ni yehɔlɛ baka dani amɛfɔ amɛbii nɛɛ, no ji akɛ saatsei lɛ, kɛ dade saatsei lɛ, bɛ no ji akɛ ekumɔ. Ni kɛ tso saatsei lɛ, bɛ kpɔtɔmɔ kulɛ kpɔtɔ nɛ. Enɛ hewɔ akpa fai, akɛ kɛ eba lɛ nakai lɛ, kɛ yei afɔ nakai lɛ, kɛ akwɛ naa lɛ, amɛnu sane kpakpa kroko yɛ nɛkɛ helatsamɔhe nɛɛ. Enɛ hewɔ, mla okpenyo bɔ mɔdɛŋ waa, ni abɔ gwa, ni akɛkpee lɛ awaawaa atuu yɛ Danfra be mli ni ekɛ nɛkɛ saatsei enyɔ nɛɛ tee ni ekɛha helatsamɔhe lɛ, koni aye abua titri lɛ, yehɔlɛ ni ba ni amɛbafɔ, ni fɔmɔ anyɛ afee mɛlɔ aha amɛ. Ni be mli ni amɛkɛ amaniɛshilɛ naa sanegbaa ni leebi bɔ nifeemɔ nɔ, bɛ onyɛmi Nii Saki kɛ lɛ naa sanegbaa, naa bɔ ni anunyam gbɔmɔ Francis Sosu, naa bɔ ni fɛɛ gbɛŋ ekɛɛ nɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ona akɛ kɛ okwɛ nɔ ni atsɛɔ lɛ Sustainable Development Goals, ni ji SDG 3, Goal 3 lɛ, ewieɔ kɛtsɔɔ heshilɛ kpakpa, aloo ni ji good health he. Shi dani wɔbaanyɛ wɔ guarantee nɛkɛ good health nɛɛ, belɛ ebaahia akɛ shi nibii ni wɔbaahia aloo equipment kɛ nibii ni baanyɛ guarantee nakai good health lɛ, wɔbaanyɛ ni wɔnine ashɛ amɛnɔ. Ni kɛ okwɛ Danfa Health Center, ona akɛ shi eji vision ko ni wɔhiimeji ni yɔɔ Danfa, ni ji Danfa, Nim Danfa kɛ ewebii na, ni akɛjɛ ŋmɛnɛ ha akɛ shi wɔbaana nakai health center ni nyɛwa Danfabii kɛ mɛi ni yɔɔ nakai akutso lɛ fɛɛ mli. Kɛ okwɛ nakai center, e-serve-ɔ mɛi kɛjɛ Otinibi kɛba Dotema, kɛtsɔ Danfa kɛ through Kwema, all the way to Ayi Mensah. Mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ. Yoo, mɔ ni yɔɔ nuɔ nɛɛ ji anunyam gbɔmɔ Francis Sosu, lɛ ji mla okpenyo kɛha Madina Oshikifɔŋ akutso lɛ, kɛtsɔ wiemɔ nɔ be mli ni Nii Saki kɛ lɛ naa sanegbaa yɛ leebi bɔ nɔ. Efee lɛ faŋŋ akɛ Danfa helatsamɔhe lɛ, nɔ ni ehia ji akɛ ni helatsamɔhe lɛ nibii aya mli kɛkɛ nyɛ eye emuu. Esa eha ele akɛ shɔŋŋ ninamɔ ni yɔɔ kɛha Oshikifɔŋ akutso lɛ, bɔ ni afee ni maŋ akɛ mɔ kpakpa ni ebu yɛ gbɛ kpakpai anɔ. Naa bɔ ni anunyam gbɔmɔ Francis Sosu saa efa egbɛŋ ekɛɛ. Daa ŋkɔ akɛ shi kɛ leader ji bo lɛ, belɛ esa ni onyɛ ona anɔkwale wiemɔ yɛ o leadership gbɛfaŋ. Hewɔ integrity ni ji anɔkwale ni ji ekome, no ji nɔ ni mikɛtsuɔ nii yɛ Madina constituency. Hewɔ kɛ obakwɛ, dani wɔya rounds lɛ, miha mɔ fɛɛ mɔ le akɛ, kɛ obatsɔ member of parliament lɛ, atsɛɔ bo ni mawa bɔ ni afee ni wɔna mla kpakpa ni baanyɛ ewa Ghana fɛɛ ni nyɛwa Madina hu. Ni kɛ nyɛbakwɛ, enɛ ni mitee parliament as a new entrant lɛ, already lɛ, mikɛ mla enyɔ eba. Ni nɔ ni ji etɛ hu, ba kɛ wɔtee new sitting from next week lɛ, mikɛ nɔ ni ji etɛ miiba. Ekome ji Compensations Act. Akɛ kɛ amɔ mɔ ko ni there is no justification for nakai mɔmɔ ni a-lock lɛ, belɛ esa ni maŋ anyɛ a-pay mɔ compensation. Ni second one nɛɛ hu ji nɔ ni akɛbaa abolish death penalty. Ni third one nɛɛ, ni ji nii nɛɛ nɛkɛ, mɛi ni atsɛɔ amɛ akɛ ayɛ ji amɛ kɛ nibii ni akɛ amɛ yaa nɛkɛ witch camps kɛ nibii nɛɛ, mikɛ mla miiba bɔ ni afee ni we can outlaw that ni ekafee tamɔ ni mɔ ko baanyɛ ena hegbɛ ni ekɛlomɔ mɔ ko akɛ ayɛ ji lɛ aloo ekɛbaafee lɛ, ebaafee lɛ nii nɛɛ, etatsɔ lɛ tɛŋŋ. Yoo, mɔ ni yɔɔ ni wɔnu nɛɛ ji Anunyam Gbɔmɔ Francis Sosu, lɛ ji mla okpeenyo kɛha Madina Oshikifɔŋ akutso lɛ. Shɔŋŋ ninamɔ ko ni yɔɔ eha nɛ. Kɛji otee Facebook live lɛ nɔ, ejaakɛ eyɛ Amane FM 93.3. He ni wɔshɛ nɛɛ, wɔbaashe star wɔnyɛmi nuu Nii Kwei Honorable, koni ekɛ shɔŋŋ Patience Adjei aba. Yoo. Yoo, wɔnyɛmi nuu Nii Kwei Honorable, no ji akɛ obaashɛ shi kɛ, ena akɛ oyi edɔ waa, ni ŋmɛnɛ wɔshi mli. Te sra mi yɔɔ tɛŋŋ? Naa, nɔ fɛɛ nɔ ka, ji diŋŋ bɔle, kple ji mɔ wɛ duromɔ ewɔ. Ona lɛ shi. Bɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔyɛ lɛ Facebook Live. Okay. Wɔ no lɛ, fɛɛ kɛ comment aba. Ntswa kɛ nɔ ni gbɔ naa fɛɛ yɛ bɔ kɛba ni wɔbaakane wɔha bo. Bɛ te bo lɛ fɛɛ kalo kɛ mbu to, nyɛmɔ mi ko. Yoo, naa fɛɛ, mɔ yɛ biɛ nɛɛ koni kɛ shidaa aha wɔtoibolɔi kɛ agbɛnɛ Ghana maŋbii fɛɛ. Be eshɛ akɛ shwɛmɔ kɛ mplesi saji ni wɔnine eshɛ nɔ ni wɔkɛbaatsɔ Ga shwane shiɛmɔ he. No ji nɔ ni be eshɛ ni mibawo sɛɛ shi ni mikɛba nyɛgbɛ nɔ. Atsɛɔ mi Nii Kwei Honorable, the only honorable in sports and the only honorable on radio. Kɛji wɔfite be kwraa ni wɔmiije shwɛmɔ kɛ mplesi mli saji lɛ shishi, bɛ wɔbaaje shishi kɛjɛ Accra Hearts of Oak bɔɔltswaa kuu lɛ mli ni wɔ fɛɛ wɔle akɛ nyɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛdamɔ Ghana maŋ fɛɛ najiaŋ yɛ CAF Champions League lɛ, lɛ hu mli amɛkɛ Wydad Casablanca bɔɔltswaa kuu lɛ ni jɛ Morocco lɛ ji mɛi ni kpe ni amɛtswa be ni ashiɔ mplesi ni agbeɔ naa Accra Hearts of Oak emɔ Wydad Casablanca ni jɛ Morocco, amɛwo amɛ ekome too ni amɛnyɛ ni amɛtsɛ Isaac Mensah, lɛ ji mɔ ni ewo nakai goal kome lɛ kɛha Accra Hearts of Oak bɔɔltswaa kuu lɛ. Match atswa ekome, eshwɛ ekome ni abaatswa ni otsi maŋ mli lɛ nakai match lɛ baaba nɔ yɛ Morocco biɛ amaŋ mli ni after the match lɛ, coach kɛha Accra Hearts of Oak bɔɔltswaa kuu lɛ ni atsɛɔ lɛ Samuel Boadu, lɛ hu kɛba fɔ ejra mli akɛ kɛ obaakwɛ be mli ni mplesi lɛ yaa nɔ, referee ni damɔ mplesi lɛ jie wɔ fɔ kɛtsɔɔ lɛ, coach lɛ ebakpa efai. Ekɛɛ ni eshɛ he ko lɛ, ena akɛ nibii eyaaa nɔ jogbaŋŋ, hewɔ bɛ esa ni ewoso he fioo, no ji nɔ ni ha ni nakai nifeemɔ tee nɔ ni ajie wɔ fɔ kɛtsɔɔ lɛ. No sɛɛ mli lɛ, esaa ekɛfɔ ejra mli akɛ kɛji Accra Hearts of Oak baabɔ mɔdɛŋ ni amɛ qualify kɛya the group stage of the CAF Champions League lɛ, bɛ esa ni amɛna good officiating, ni tsɔɔ esa ni amɛna referee ni ebaaye mplesi lɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. No lɛ, ehe ewie akɛ eblahii lɛ ni ekɛ amɛ tswaa bɔɔl lɛ, eji nɔ ko ni kɛha ni kɛ amɛbaabɔ mɔdɛŋ akɛ amɛbaa qualify lɛ hu yɛ jɛmɛ. No ji nɔ ni enyɛ etee nɔ yɛ Accra Hearts of Oak amɛ bɔɔltswaa kuu lɛ, lɛ hu agbɛfaŋ. Wɔshi jɛi ni wɔbote mli yɛ Kumasi Asante Kotoko bɔɔltswaa kuu lɛ, lɛ hu mli ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, bianɛ amɛbɛ wɔ Ghana maŋ nɛɛ mli, amɛyɛ Dubai ni amɛmiisaa amɛhe kɛha Ghana Premier League 2021-2022 season lɛ, lɛ hu yɛ jɛmɛ ni after ni amɛtsɔ yɛ momo ni amɛkɛ Al Hilal United ni yɔɔ Dubai etsɔ yɛ eshi mple yɛ jɛmɛ. Nyɛ amɛsaa amɛkɛ bɔɔltswaa kuu ni atsɛɔ amɛ Liwa FC, Division 2 side ni yɔɔ Dubai ni amɛsaa nyɛ amɛkɛ amɛ tswa match. Be ni match lɛ ba naagbee Kotoko ewo ekome, Liwa FC bɔɔltswaa kuu lɛ, lɛ hu ewo ekome. Steven Amankona, lɛ ji mɔ ni wo goal kome lɛ kɛha Kotoko bɔɔltswaa kuu lɛ, dani agbɛnɛ Liwa bii lɛ second half lɛ, amɛ hu amɛbatsi goal lɛ ni efee 1-1. Yɛ Kotoko bɔɔltswaa kuu lɛ mli nɔŋŋ ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ, maŋsɛɛ players ekome ekome enyɔ ni amɛhe amɛ, bianɛ players lɛ, amɛkɛ nɛɛ ewo jeŋ shi, amɛ sign contract. Agbɛnɛ hu lɛ, amɛfata Kotoko bɔɔltswaa kuu lɛ yɛ Dubai nii amli. Klɛŋklɛŋ, Mfegwe Georges, ni lɛ hu eshiɔ mple yɛ Cameroon nii amli, Avion Academy, ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ amɛkɛ lɛ gbe nɔ fɛɛ nɔ, afii ekome ekome etɛ ni esign ni eba ni ebatswa bɔɔl lɛ kɛha Kotoko bɔɔltswaa kuu lɛ. Jeee lɛ pɛ, no sɛɛ mli hu lɛ, Toga, lɛ hu nakai nɔŋŋ Mbella Etouga, lɛ hu 20 years striker, lɛ hu ni kɛ nɔ lɛ hu on a 3-year deal, lɛ hu ebafata Kɔtɔkɔ bɔɔltswaa kuu lɛ, lɛ hu he yɛ jɛmɛ. Before ni wɔbaamu shwɛmɔ kɛ place mli saji lɛ fɛɛ naa, wɔkɛ wɔhiɛ atsɔ maŋsɛɛ ni wɔkwɛ nyɛ, aloo otsi nɛɛ naagbee nɛɛ ni hu matches lɛ babaoo lɛ hu nyɛ etee nɔ. Kɛ okɛ ohiɛ tsɔ Spain, Spanish La Liga Santander, nyɛ matches lɛ ekomɛi lɛ hu nyɛ etee nɔ. FC Barcelona amɛmɔ Valencia bɔɔltswaa kuu amɛ 1 1 3, Valencia nyɛ etse mli 1 too pɛ, lɛ hu yɛ jɛmɛ. Dani agbɛnɛ kɛ okɛ ohiɛ tsɔ eko tamɔ English Premier League lɛ hu, Liverpool amɛtee Watford bii ashia, amɛwo amɛ 1 1 5 ni Watford amɛnyɛɛɛ ni amɛtse mli eko kwraa yɛ jɛmɛ. No sɛɛ mli Leicester City amɛmɔ Manchester United, amɛwo amɛ 1 1 4. Manchester United tse goals ejwɛ emli enyɔ pɛ yɛ jɛmɛ. Dani agbɛnɛ lɛ hu Manchester City, lɛ hu ta shia yɛ Etihad Stadium, amɛmɔ Burnley, amɛwo amɛ 2 ni Burnley nyɛɛɛ ni etse mli eko kwraa yɛ jɛmɛ. Gbɛkɛ nɛɛ, Arsenal amɛkɛ Crystal Palace bɔɔltswaa kuu lɛ, lɛ hu baanyɛ ni etswa. No sɛɛ mli kɛ okɛ ohiɛ tsɔ France lɛ hu Paris Saint-Germain amɛmɔ Angers, amɛwo amɛ 2 ni Angers tse mli 1. Yɛ Italy lɛ hu, Juventus mɔ AS Roma, ewo lɛ 1 too ni amɛ hu amɛnyɛɛɛ ni amɛtse. Biɛ ji he ni be baaŋmɛ gbɛ koni ajɔɔmɔ agbɛnɛ shwɛmɔ kɛ place mli saji fioo ni wɔnine eshɛ nɔ. Koni agbɛnɛ wɔkɛ fɛɛ awa biɛ nɛɛ. Atsɛɔ mi Nii Kwei Honorable, the only honorable in sports and the only honorable on radio. Mashi shra mi kɛha Naa Afi Amatawia koni ekɛ nyɛ amu shwane shiɛmɔ naa. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ mi toiboo. Yoo. Bɛ Nii Kwei Honorable, oyiwaladɔŋŋ kɛ shwɛmɔ pesi saji nɔ ko bafo shiɛmɔ. Dani wɔbaaya nɔ, wɔna message ekome ni wɔbaakane wɔha nyɛ. Owula Evans Enin Tutuka ni ejɛ Huasi ekɛɛ, omahiɛnyiɛlɔ nibii fɛɛ ni efee, nibii kpakpai fɛɛ kɛ agbɛnɛ ewo yibii. Yibii lɛ ni ewo eko ji akɛ kɛtsɔ nɛkɛ 1D1F kɛ agbɛnɛ hu lɛ, bɛ nitsumɔ tswaa ni ji free jobs kɛ no sɛɛ hu lɛ free SHS lɛ, no ji akɛ ewo yibii, wɔ fɛɛ wɔna he sɛɛ. Onyɛmi nuu Evans, oyiwaladɔŋŋ. Wɔyɛ live, Facebook live yɛ Amane FM 933. Wɔnyɛ okɛ oshɛ yoomo aba ni obaakane wɔha bo. No mɔ wɔ ŋmɛji 12 shiɛmɔ naa yɛ Amane FM 93.3. Nyɛbaasa nyɛnu wɔhe ekoŋŋ lɛ, Abigail Nortey lɛ hu ekɛɛ well done, ekɛɛ wɔbɔ mɔdɛŋ, wɔmiishi amɛ kɔŋ fɛɛ. Hewɔ obaaya nɔ nakai nɔŋŋ koni onyɛ okwɛ yɛ Facebook live yɛ Amane FM 933. Onyɛmi nuu Nii Kwei Honorable, oyiwaladɔŋŋ kɛ shwɛmɔ pesi saji ni ekɛbafo wɔshiɛmɔ. No mɔ naa shwane ŋmɛji 12. Ŋmɛji 3 nyɛbaanu wɔhe ekoŋŋ. Shidaa kpele ha wɔnyɛmi yoo Naa Adole Moi, lɛ eta tsɔne lɛ sɛɛ ni ekudɔm lɛ to shiɛmɔ fɛɛ kɛba kpaa nɔ. Nakai nɔŋŋ Facebook live lɛ, mɔ ni sha ji wɔnyɛmi nuu Kweku Tiny. Wɔmiishi amɛ kɔŋ, amɛye amɛbua waa, bɔ ni afee ni nitsumɔ aya nɔ. MB Information Radio yɛ Gbawe. Nii Tɛte Adama ni ji Bɔtianɔ Latse Information Center yɛ Bɔtianɔ. Kɛ Oshie Information Center, amɛgbele mli hoo ni wɔmiishi amɛ kɔŋ. Yɛ www.amaneonline.com nɔ, no ji akɛ shwane nɛɛ shiɛmɔ etee wɔ yiteŋ kpokpaa nɔ ni eshra shi taakɛ Ɔmahiɛnyiɛlɔ His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo etee shishramɔ. Naa shiɛmɔ mli agugui lɛ ekomɛi. Mla okpɛnyɔ kɛha Madina Oshiki Fɔŋ akutso lɛ, Anunyam Gbɔmɔ Francis Osu, ekɛ saatsei enyɔ kɛtee kɛha Danfa helatsamɔhe lɛ, bɔ ni afee ni kɛ yei lɛ baafɔ, ni amɛfɔ yɛ toiŋjɔlɛ kɛ hejɔlɛ mli, ni amɛya ni amɛba shweshweeshwe. Nakai nɔŋŋ lɛ, wumɛi ni, ŋamɛi ni amɛwumɛi yɔɔ mla okpɛ he lɛ, eyabala akɛ Owula Mohammed Abɛbio efee lɛ faŋŋ akɛ Nana Twumasi Ampakwao efee lɛ faŋŋ akɛ, be ni amɛkɛ amɛwumɛi yɔɔ tsu lɛ mli nɛɛ, amɛwo ni amɛfee nɔ ko bɔ ni afee ni akɛ amɛkɛ ŋwɛi, ani nɛkɛ LGBTQI nɛɛ, ekwɛ ni ashi wɔsaŋ ni Ghana maŋ akwɛ mama kpakpa ni ebu. Enɛɛmɛi kɛ sɛɛ ji ekomɛi kɛ agbɛnɛ shwɛmɔ pesi saji nɔ kɛba nyɛgbɛ nɔ akɛ shiɛmɔ. Migbɛi ji Naa Afi Amatawia. Mawo yɛ nɔ mashi esra maha wɔnyɛmimɛi ni eshwɛ ni wɔnyɛmi nuu committee lɛ baaba nɔ nɛɛ. Bɛ lalai fɛɛ kɛ ni abaatswa fɛɛ kɛ yɛ akɛha ni yatso kɛ mɛi fɛɛ ni buɔ wɔ toi, ataakɛ shika kɛ agbɛnɛ ni ayitsɛ. Miwo he nɔ, kɛ mikɛɛ ajenu lɛ, kɛ majenu ba. Ajenu lo. Ajenu ba. Mitsɛ maŋtsu ko ha mi, tsu lɛ ni ma, mɛi diji yɔɔ nakai tsu lɛ mli, shi shinaa bɛ he, samfoo bɛ he. Shinaa bɛ he, samfoo. Akoshi. Mɛi diji, blacks, mɛi black kwraa, mɛi diji ni yɔɔ nakai tsu lɛ mli, shinaa bɛ he. Samfoo bɛ he. Ole, akpakpa. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛtee bo. Wɔkɛba ee, wɔkɛba, wɔbakɛ omanye. Tinash Herbal Ointment eba jajianɔ ni etsa.